Bonjour Tunisie, bonjour Varsovie. Dzień dobry Tunezjo, dzień dobry Warszawo. Aujourd'hui, le 16 décembre 2022, nous sommes ici pour demander à l'aide. Dzisiaj, 16 grudnia 2022 roku, jesteśmy tutaj, by prosić o pomoc. Ce qui est important aujourd'hui, c'est la drame de l'enfant polonais. To, co jest dzisiaj najważniejsze, to dramat polskiego dziecka. David a 3 ans. Demain, c'est le jour de l'anniversaire, c'est la fête. Dawid ma 3 latka. Jutro będą jego urodziny. Jutro powinno być jego święto, jeśli chodzi o dzień urodzin. Mais de 15 août, c'est la drame de l'enfant qui était pris par le père de Grande-Bretagne pour Tunisie. Ale od 15 sierpnia tego roku rozgrywa się dramat tego chłopca, który został zabrany z terenu Wielkiej Brytanii do Tunezji. Le père a dit à la mère de l'enfant que son père, c'est-à-dire le grand-père de l'enfant, est gravement malade, qu'il veut une dernière fois voir son grand-fils sur le territoire de Grande-Bretagne. Ojciec dziecka powiedział, że jego ojciec, czyli dziadek, jest ciężko chory i chce po raz ostatni zobaczyć wnuka na terenie Wielkiej Brytanii. Mais c'était le mensonge, parce que le père a pris le garçon, son fils, en disant qu'il faut aller au friseur, et il a pris ce petit garçon de Grande-Bretagne pour Tunisie, illégalement. On powiedział, że idzie do fryzjera z tym synkiem, a okazało się to kłamstwem, bo nielegalnie wywiózł dziecko z terytorium Wielkiej Brytanii do Tunezji. Le 27 octobre, le cours à Tunisie, c'est-à-dire à Naboul, a décidé que l'enfant doit immédiatement revenir pour la mère. Sąd w miejscowości Nabul, to jest tunezyjski sąd, 27 października zdecydował, że dziecko ma natychmiast wrócić do matki. De ce jour, la mère attend son fils sur le territoire de Tunisie. Od tamtego czasu matka oczekuje na swojego synka na terytorium Tunezji. Mais personne ne peut pas l'aider. Ale nikt nie potrafi jej pomóc. La police, la gardie ne savait pas où est l'enfant maintenant sur le territoire de Tunisie. Ani policja, ani gwardia tunezyjska nie wiedzą, gdzie jest dziecko na terytorium Tunezji. L'ambassade polonaise veut rencontrer le ministre de l'Intérieur de Tunisie. Ambasador Polski w Tunezji chce spotkać się z ministrem spraw wewnętrznych w Tunezji. Elle attend, madame la ambassadrice, attend la date pour rencontrer monsieur le ministre. Pani ambasador czeka na wyznaczenie daty spotkania z ministrem. Il faut seulement savoir que la décision de cour est obligatoire. Po prostu trzeba zrozumieć, że decyzja sądu jest obowiązkowa i wykonalna. Nous sommes ici pour demander le gouvernement de Tunisie de l'aide de trouver
l'enfant sur le territoire Tunezji. C'est l'enfant qui est polonais. Jesteśmy tutaj, by prosić rząd Tunezji, by pomógł odnaleźć tego polskiego chłopca na terytorium Tunezji. C'est quelque chose de choc pour la mère, pour la famille qui veut coopérer avec la famille de la part de Tunezji. To jest dramat, który rozgrywa się, jeśli chodzi o rodzinę polską, ale ta rodzina chce współpracować z rodziną tunezyjską. Parce que la mère a dit chaque enfant doit avoir la mère, le père, la grand-mère, le grand-père et grand-père. To znaczy, że matka jest świadoma, że każde dziecko powinno mieć i mamę, i tatę, powinno mieć jedną babcię, powinno mieć drugą babcię, powinno mieć jednego dziadka i powinno mieć drugiego dziadka. C'est la coopération parmi la famille, c'est le plus important. Współpraca pomiędzy rodzinami jest najważniejsza. Mais la loi, c'est quelque chose qui est le plus important. Ale prawo jest to coś, co jest najważniejsze w tej sytuacji. Donc, nous voudrions demander le gouvernement de Tunisie de trouver l'enfant polonais, d'aider revenir de l'enfant pour sa mère, et organiser des sortes de coopération, de médiation parmi les familles pour que l'enfant puisse dans le futur avoir le contact avec toute la famille. I chcemy prosić, by rząd Tunezji zrealizował to postanowienie sądu, by dziecko wróciło do matki i żeby rząd Tunezji pomógł porozumieć się rodzinie, by dziecko mogło rozwijać się, mając całą rodzinę i w Polsce, i w Tunezji koło siebie. Nous avons préparé la pétition pour monsieur l'ambassadeur de Tunisie en Pologne. Przygotowaliśmy petycję do pana ambasadora Tunezji w Polsce. Je vais lire maintenant cette pétition. Ja teraz przeczytam tą petycję. Le 15 août 2022, un garçon polonais de 3 ans nommé David Zain Ibn Mefteh, né le 17 décembre 2019 à Dzierżoniów en Pologne, a été sournoisement enlevé du Royaume-Uni vers la Tunisie par son père, dont le nom est Zidane Ibn Mefteh. 15 sierpnia 2022 roku polski chłopiec, 3-letni Dawid Zain Ibn Mefteh, urodzony 17 grudnia 2019 roku w Dzierżoniowie w Polsce, został podstępnie uprowadzony z Wielkiej Brytanii do Tunezji przez swojego ojca, który nazywa się Zidane Ibn Mefteh. L'officier de police Elan Sander du poste de police de Mansfield s'occupe de l'affaire au Royaume-Uni. Elle interrogera à nouveau le père lundi prochain, le 19 décembre 2022, car il est libre, mais il refuse toujours de coopérer avec la police. Policjantka brytyjska, która nazywa się Helena Sanders z policji w Mansfield, która zajmuje się tą sprawą na terenie Wielkiej Brytanii, będzie w najbliższy poniedziałek, 19 grudnia, przesłuchiwać ojca tego Tunezyjczyka właśnie na komisariacie w Mansfield, ponieważ on jest na wolności i odmawia współpracy z policją. Selon la mère de l'enfant, il travaille légalement au Royaume-Uni et peut financer des
clandestinité de l'enfant en Tunezji. Według matki on może pracować legalnie na terenie Wielkiej Brytanii i finansować nielegalne ukrywanie dziecka na terenie Tunezji. Entre-temps, le tribunal tunisien de Nampula a ordonné le 27 octobre 2022 que David retourne immédiatement chez sa mère polonaise dont le nom est Dagmara Dorogi. Les psychologues tunisiens ont dit que grand-mère et grand-père ne sont pas capables de remplacer la mère de l'enfant. W międzyczasie sąd tunezyjski w miejscowości Nabul zdecydował 27 października 2022 roku, że Dawid, dziecko polskie, ma wrócić natychmiast do swojej polskiej mamy, która nazywa się Dagmara Dorogi. Psycholodzy tunezyjscy stwierdzili, że ani babcia, ani dziadek nie są w stanie zastąpić u tak małego dziecka roli matki. L'ambassadrice de la République de Pologne en Tunisie, Justyna Porazińska, est au courant de toute l'affaire. Elle attend que le ministre de l'Intérieur de Tunisie convoque une réunion pour intervenir sur les actions effectives de la police et de la garde tunisienne en Tunisie afin de retrouver un garçon polonais de 3 ans. Ambasador Polska w Tunezji, Justyna Porazińska, jest na bieżąco z całą tą sprawą, właśnie tam w Tunisie, w ambasadzie. Ona oczekuje na spotkanie z ministrem spraw wewnętrznych Tunezji, żeby ten zainterweniował i zorganizował akcję z użyciem policji tunezyjskiej i gwardii tunezyjskiej, żeby odnaleźć tego 3-letniego polskiego chłopca na terenie Tunezji. Par son conséquence, compte tenu que ce qui précède, nous exigeons que les autorités britanniques et tunisiennes prennent des mesures immédiates de conjointe en consultation avec l'ambassade de République de Pologne à Tunis et le ministre des Affaires intérieures à Varsovie, étrangères à Varsovie. Travailler avec Interpol pour mettre fin à cette anarchie internationale. Mając na względzie to, co jest tutaj powyżej napisane, prosimy, wymagamy, by władze Wielkiej Brytanii i Tunezji rozpoczęły współpracę wspólną i konsultacje z ambasadą polską w Tunezji i z Ministerstwem Spraw Zagranicznych w Warszawie. I rozpoczęły współpracę z Interpolem, żeby zakończyć tą anarchię międzynarodową. Compte tenu que de la crise mondiale, de l'anarchie et des appels du monde entier d'appliquer la loi établie, nous attendons des gouvernements de Grande-Bretagne et de Tunisie qu'ils prennent des mesures efficaces avec les gouvernements polonais pour mettre fin au drame de l'enfant. Retour en Tunisie en attendant son fils, mère nommée Dagmara Dorogi. Et ici, il y a des contacts, des numéros de téléphone. Mając na względzie postulat światowy, teraz globalny, by prawo międzynarodowe było przestrzegane, apelujemy do rządu Tunezji, apelujemy do rządu Wielkiej Brytanii, by rozpoczęły wspólne konsultacje z Ministerstwem Spraw Zagranicznych w Warszawie i żeby na mocy porozumienia i poszanowania prawa doprowadziły do szybkiego powrotu tego polskiego chłopca z terenu Tunezji do matki Dagmary Dorogi. Tutaj podajemy jej numer telefonu, ona cały czas jest pod telefonem, czeka na kontakty dyplomatów, by jak najszybciej dziecko wróciło do jej rąk. Et maintenant, je vais offrir au monsieur l'ambassadeur ces pétitions. Je vais demander d'ouvrir la porte pour
simplement donner cette pétition. C'est très important parce que nous l'avons donné la même pétition aux ambassadeurs de Grande-Bretagne à Varsovie aussi il y a 1 heure. Dlatego teraz zapukam tutaj do drzwi, czy zadzwonię. Mam nadzieję, że otworzy ktoś ze strony ambasady, bo chcę wręczyć tę petycję właśnie panu ambasadorowi. Taką samą petycję otrzymał godzinę temu ambasador Wielkiej Brytanii tutaj w Warszawie i mamy nadzieję na poważne potraktowanie sprawy i rozpoczęcie międzynarodowej współpracy celem zakończenia tego koszmaru. Czekaj, bo jest coś nie ten. Nie, no tu jest wszystko okej. Z mojej strony. On chyba, ta folia już straciła, posłuchaj, kształt. Coś dzwonią, śmiało.